Iti tunggal pitik ti puso, adda gur-uray nga istorya. Welcome iti daytoy a programatayo a tunggal arasaas iti ayat ket addaan iti istorya, ken tunggal istorya ket addaan kaipapanan. Agsaganakan ta dagiti sumaruno nga inka mangngegan ket mabalin daytoyen iti sapsapulem a sungbat kadagiti kabukbukodam a pakasaritaan. Ket kastoy man iti pangirugiantayo iti daytoy nga istorya. Daka met la gayam ditoy balkon. Ania ti ar-aramidem ditoy ket nay agar-arbis pay laeng? Nagsardengan a nagarbis, Lolo. Agang-angin laengen. Kitaenyo, nagparangen ti bullalayaw. Nagmayat ti nagduduma a marisna. Kalpasan ti tallo a napigsa a bayakabak, isirnaatna met laengen. Di met no nagparangen ti bullalayaw, Lolo. Sumardeng ti kinadawel ti panawen. Ken malagipko pay ti ibagbagayo idi ubingak. Adda balitok iti puon ti bullalayaw. Kasta. Ay, ket awan pay ngarud ti nakadanon iti puon ti bullalayaw. Isu a, ni Mama, agingga ita, saanna pay a nasarakan ti balitok iti puon ti bullalayaw. Saan pay a nauma nga agtrabtrabaho iti ballasiw ta a. Ay, mailiwka man ngatan ken ni Marjorie a mamangmo. Ay, ket agawidto siguro a inton makaturposka iti kolehio. Ti ibagbagana met kaniak no umawak idi, alaennakto nga agtrabaho idiay London. Inungtannak idi diak tinungpal ti kayatna a nursing ti alaek a kurso. Nakalagipka manen. Alisa, apok, ammok a saan laeng nga iliw ti marikriknam ken mamangmo. Bay-antayon a pagsaritaan ni Mamang, Lolo. Uray agyan payen idiay London. Saan pay pulosen nga agawid. Wen, sir. Iti kabiitan a panawen, ket maipatungpalmin daytoy a misionmi. Yes, sir. Nakapagtutulagkamin kadagiti pulis tapno agtitinnulongkami a mangraut iti nalawa a plantasion ti marijuana. Yes, sir. Iti Bantay Muging. Wen, sir. Siguraduak kadakayo nga agballigi daytoy nga operasionmi. Kasta pay ngarud, sir. Bye. Anak ni Alisa daytoy umaw-awag. Ay, mailiwakon iti kayan-ayatko. Ni Lisette gayam. Hello? Hello, Manong Omar. Kumustakayon? Nasayaat laeng. Addaak pay laeng iti destinok ditoy Ilocos. Ket sika, kumustakan? Immawagak gapu ta maragsakanak a mangipadamag a naidestinoak met iti headquarters. Talaga nga impaypaysom ti nagsoldado, a. Nabiitka pay a reporter iti radio. Ngem nakasiksikat-kan. Kayatko ti agsoldado a kas iti nobiok, Manong Omar. Agselseloskan sa met. Nasingpet ni Regino a nobiom. Mailiwak la unayen kenka, Alisa. Nasurok a makalawas ta saan a nagkita. Sika met ngamin, maibturam a saannaka makita. Agpasugnod manen toy napintas a nobiak. Ammom metten ti trabahok a soldado. Sa tallo nga aldaw a nakapigpigsa ti tudo. Wenen, maawatanka. Ay, malagipko gayam. Kumusta ti panagadalmo? Ay, masirit daytoy nobiam. Diak agpaatiw kadagiti kaklase. Sabali la nga agpayso ti inspirado, ania? Ammom latta, ania? Ken masapul nga aramidek daytoy para ken ni Mama. Oh, apay a para ken ni mamangmo? Para iti masakbayam koma. Naistoriak metten ti kinaunget ni Mamang kaniak. Saanna a kayat a bumaba ti gradok. Kumusta gayam ni mamangmo? Awan kadi pay pamalpalatpatanna iti relasionta? Awan ti bibiangna kaniak daydiay. Saan a bale a saannaka patpatgen. Addaka met. Addan sa ket guram ken ni mamangmo, Alisa. Agpapauyoak laeng ken ni mamangko. Uray naunget kaniak, patpatgek latta. Madamdama ngata pay a sumangpet ni Alisa. Adu ti ar-aramidenna idiay pagadalanda. Nangruna ta tallo nga aldaw nga awan serrek iti pagadalan. Tatang, masiguradoyo ngata nga iti pagadalan ti ayan ni Alisa? Amangan no nakisinnarak iti nobiona. Ay, awan pay nobio ti balasangmo. Kanayonko a palpalagipan a ti panagadalna ti ipangpangrunana. Napintas ni Alisa. Diak mamati nga awan agar-arem kenkuana, Tatang. Ay, Marjorie, saanmo a maliklikan dayta. Ngem awan met makaitured a mangpasiar kenkuana. Mabutengda ngata a, gapu ta maysaak a retirado a pulis. Kakadua, nakadanontayon iti paset ti Bantay Muging nga ayan ti nalawa a plantasion ti marijuana. Agsiputkayo la nga naimbag. Ay, sige. Saantayo nga ammo no nakalinged dagiti kabusor kadagiti narukmos a kayo. Ket, men, take over! Ay, bagbagak la. Ngem saan a mabalin a mapaaykami iti daytoy nga operasionmi. Nabayag a saanka a nakapasiar ditoy balay, Sarhento Garcia. Ania ti kayatmo nga inumen? Agyamanak laengen, Colonel Arizabal. Ngem saanak nga umin-inum iti nasangar. Ay, talaga a nasingpetka. Ket ania ngarud ngay ti kayatmo? Babae? Ay, kaduaenka man ngarud idiay Barrio Uno. Naangawkayo a talaga, Colonel. Naalikutegkayo ngata idi addakayo pay la iti serbisio. Ay, agpadata a nasingpet, Sarhento. Tangay nabayagen a nakaretiroak a kas pulis. Awagannak lattan iti Tata Felipe tapno nasaysayaat ti panagsaritata. Tata Felipe. Damagko a nagballigi kano ti operasion iti panagtipon a puersa dagiti soldado ken pulis. Napeggan nga operasion. Maysa a pulis ti daksanggasat, ken tallo a kaduak a soldado ti nasugatan. Ngem nagballigikami a nangraut iti 3 nga ektaria a plantasion ti marijuana idiay Bantay Muging. Nay, naglawan a plantasion ti marijuana. Agasem ti 3 nga ektaria. Minilmilyon a kuarta koma no naapitda. Ay sus, dakkel la ketdi a sindikato daytoy. Dakkel a pilay iti sindikato daytoy nga operasion, sir. Este, Tata Felipe. Ay, ala, agan-annadka laeng, Omar. Adda la ketdi nadungparyo a nangato a tao. Guapokayon iti dayta a badoyo, Lolo. Kaskayo la aglanglanga a cowboy. Makallilawkayo pay. Apay koma a nangallilawak. Ipaypaysokon a. Makapototak pay ngata iti pasig nga inauna. Maisursurotak nga agkatawa iti kinaangawyo, Lolo. Ay. Agunget ni Mamang no isu ti pangibagaanyo iti dayta. Ay, sigurado a diak ibaga dayta. Ta saan a maang-angaw ni mamangmo. Kasla saankayo a lungmakay gapu iti kinaangawyo, Lolo. Papananyo kadi? Danonek man ni Unad idiay farm. Tulongak a mangpainum kadagiti baka ken karnero. Sumurotka. Kayatko koma, Lolo, ngem adu ti aramidek. Sa, nagpudot. Inton malem koma a. Sige, agbatika latta ngaruden ditoy balay. Ngem, irikepmo a naimbag ti ruangan a. Saanka nga agpaspastrek iti sabali a tao. No simmurotak koma ken ni Lolo Felipe idiay farm, Omar, saannak koma a nadanon. Di met in-text-ko met kenka nga agpasiarak ditoy balayyo? Nalipatak. Uray Sabado ngamin, nagadu nga aramidek. No saanka a nadanon ditoy balayyo, mapanak idiay farm. Saanak koma a makasarita a kastoy. Naimbag, ta saan a makadlaw ni Lolom. Saan kadi nga agdamdamag? Adayo nga agatap daydiay. Nasingpet ni Lolo. Ti ammona ket isu ti ranrantaem ditoy balay. Isu nga uray makitanata nga agsarsarita, ket awan aniamanna kenkuana. Ngem nasaysayaat koma no madanonkon ni Lolom. Tapno awan masao dagiti kaarruba. Dayta ngarud, dandani saanka a pinastrek itay. Awan gayam, saanka a nakasarita idi immayka. Naimbag, ta saanka a nasugatan idi nakirangekkayo idiay bantay. Nagrumiadanak laeng bassit. Ken agan-annadak para kenka, Alisa. Mangopisinaakon ditoy headquarters. Nadamagko ti maipanggep iti operasionyo. Ket, apo, kasta unay ti danagko, ta ti ammok ket sikan diay napaltogan a natay. Nagkaro met daytan, Lisette. Kayatmo kadi a matayakon? Ay, saan a. Ngem makapanerbios ngarud. Pulis daydiay natay. Ay, adda record iti opisina maipanggep iti sigud a diputado nga adda kano pannakainaigna iti sindikato nga agraraira dita. Saanmi pay a napaneknekan dayta. Segun iti pulisya, nabayag kanon nga agindeg iti ballaso iti taaw ti nasao a sigud a diputado. Makaammon dagiti pulis nga agimbestiga. Idestinodaka koman iti sabali, ta amangan no isikatda ti biagmo dita. Soldadoka met, Lisette. Saan a rumbeng nga agbutengka a matay. Manong Omar, saan a rumbeng nga amin a maingel ket matay. Kasanon nga agpayso no kellaat a maidestinoak iti sabali a lugar? Agpadakami la ketdi ken ni Alisa a malidayan. 18 laeng ni Alisa. Ket mariknak nga ay-ayatennak la unay. Idi damo a maam-ammok, nakalidliday. Ubing pay ngamin idi nag-abroad ni mamangna. Ay, sa ket nakaung-unget. Alisa, apay a tunggal umawagak ken ni Tatang ket saanka pay a nakasangpet? Naimbag ta nairana nga adda signal ditoy farm, Mamang. Simmurotak ngamin ken ni Manong Onad. Amangan no agpapaaremka iti dayta katalek ni Tatang dita farm, ha? Ala ni Mamang! Kabagiantayo kano pay laeng ni Manong Onad. Daytoy ti laglagipem, Alisa. Saanka pay la a makinobnobio. Inton makapagturposka iti kolehio, umayka agtrabaho ditoy London. Mamang, diak arapaap ti ag-abroad. Kanayonnak la supsupiaten. Ngem iti daytoy a gundaway, Alisa, masapul nga agtungpalka kaniak. Ay, mangankayo latta, apo a soldado. Adda pay adobo a karne ti pabo ken pato. Adda met tinuno a lames. Ay, Onad, idasaram man ida iti inumenda tapno pagpaimas ti kaanda. Daytoy la unay karne ti karnero ti magustak, Kernel. Ita laeng a makaramanak. Kasla met la gayam karne ti kalding. Ay, naim-imas pay ketdi a ti karne ti karnero. Ay, kaykayatmi ken Onad ti karnero. Agad, apay a saankayo a mangan, Kernel? Ay, saandaka pakadanagan. Manganakto inton madamdama. Gapu ta saanka nga umin-inum iti nasangir, sir. Daytoy ti soft drinks. Ay, daytoy koma bugnay wine a ti impasangom para ken Sarhento, Alisa. Kayatyo aramanan ti bugnay wine, sir? Ha? Madamdamanton. Amangan no diakto maimas ti mangan. Sarhento, ania ti makunam iti apokok? Napintas met laeng. Ha? Saan laeng a napintas, Kernel. Masirib pay. Pudno la unay ti kunayo. Kanayonko a patigmaanan a saanna pay a panunoten ti makinobio tapno saan a madadael ti masakbayanna. Bay-anna dagiti babbaro nga agduyos kenkuana. Ket agpatinggada laeng a mangbuybuya kenkuana. Nagnerbiosak idi nagsasaritatayo kada lolom. Kasla adda ammona. Addan sa met panagatapna. Awan ti kunak, ta saannak met a pagdamdamagan. Ngem no kas pangarigan laeng, mabutengka kadi ken ni Lolo? Saanak a mabuteng. Ngem, amangan no kaguranak. Ngem nakasaganaka a mangilaban kaniak. Ay-ayatenka la unay, Alisa. Adun ti nakaipasungalngalak a peggad a kas soldado. Ket nalasatak amin. Agyamanak. Kasla saanka a naragsak. Nadlawko idi nagsasangotayo a mangan idiay farm. Kasla natamnayka. Ni ngamin, Mamang. Ha? Impalagipna manen nga alaennakto idiay London inton makaturposak. Mabayag pay dayta. Isu a saanka nga agliday. Adu pay ti sabali a mapasamak. Oh, agkakapsutak manen. Sumagmamano manen nga aldaw ti kastoy a marikriknak. Bannogko la ngata. Wenno, nakurangan ti resistensia ti bagik. Ay, kasano met ngamin? Uray aldaw koma a panaginanak, kaykayatko pay la ti mapan agtrabaho. Imbes nga agaliwak, sayak koma met. Innakto man ketdi agpakita iti doktor. Sangsangpetmi laeng ditoy detachment-mi. Naggapukami iti Purok Sulinek iti asideg ti Bantay Muging. Malagipko gayam, Lisette. Agam-ammokayo kano ken Philip? Nagam-ammokami iti Facebook iti daydiay padam a sarhento. Ket ammom, adda naibagana maipanggep kenka. Ania daydiay? Adda kano met nobiam dita? Kolehiala kano? Ni Alisa la ketdi ti ibagbagana. Oh! Dika makatagar, eh. Pudnon sa met. Kanayon kano idiay balayda. Ha? Saanak a kanayon idiay. Masansan laeng. Isu met la nga isu. Nasingedkami ngamin ken ni Colonel Felipe Arizabal a lolona. Retirado a soldado. Alisa, itay pay nga agriring ta cellphone-mo. Apay a dimo sungbatan? Ni mamangmo la ketdi dayta umaw-awag. Ikamkamakamko ngamin daytoy sursuratek, Lolo. Ay, ni Mamang agpayso. Ket kasaritam koma pay laeng a. Agungetto manen no dimo sungbatan a dagus. Hello, Mamang. Hello, kunak man awan planom a mangsungbat iti awagko, Alisa. Pasensiakayo la koman, Mamang. Apay a kasta ti timekyo? Kasla agkakapsutkayo? Kagapgapuk iti doktor. Imbalakadna nga aginanaak pay laeng. Isu a napanunotko, gundawayko daytoy nga agbakasion dita Pilipinas. Agawidkayon, Mamang? Kasano daytoy? Saankaminton a makapagkita ken ni Omar. Kasla saanka a maragsakan? Amman, Mamang, maragsakanak. Kaano kadi ti sangpetyo? Ta sabtendakayo ken ni Lolo iti airport. Saanko pay nga ammo no kaano nga agawidak. Kasaritakto pay ti boss-ko. Bareng ipalubosna nga agbakasionak iti makatawen. Kasla agawidkayo met iti daytan, Mamang. Imbalakad ngarud ti doktor nga aginanaak pay laeng. Kayatko a no agawidak, talaga a bakasion. No saanak a palubosan ti boss-ko, agsapulakton iti sabali nga employer-ko. Uray saankayo koma pay nga agsubli dita ballasiwta, aw. Saan met ngarud a mabalin. Naimbag koma no nakaturposkan. Ken kayatkon nga inton makapagturposka, ditoyka met nga agtrabaho. Sige, Mamang. Uray ania ti ar-aramidenyo, saanak nga umannog. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo? Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe-kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Ay, no saan pay a nagsakit ni mamangmo, amangan no saanna pay a mapanunot ti agawid. Bareng kano palubosan ti boss-na a makatawen ti bakasionna, Lolo. Nay, nagbayagen. Kasla metten agikkat iti trabahona. Ay, dakkel sa met ti problemana iti salun-atna. Diak man ammo, Lolo. No agawid kano, masapul a maipapasna ti panagbakasionna. Kasla saanka a madanagan no adda nadagsen a sakit ni mamangmo. Saan met nga iti kasta, Lolo. Patpatgek ni Mamang. Ken balakad ti doktorna nga agbakasion pay laeng iti trabahona. Sabagay, manon a tawen nga agtrabtrabaho idiay London. Ay, trabaho a trabaho. Uray kano bakasionna koma. Kaykayatna pay laeng ti agtrabaho. Oo, no agawidka idiay lugartayo, agbakasionak met. Agpatulongak ken ni Ninong. Ha? Wen ania, ninongmo gayam ni General Acosta. Ang-angawennak ngarud no kaano nga anakennak iti kasar ni Ninong. Ngem kinunak, ubingak pay. Ubingak pay iti dayta a banag, kunak. Ken awan met nobiok. Iti dayta a kinapintasmo, adu la ketdi ti agar-arem kenka. Ay, saan man a dayta ti pagsaritaanta? Oh, apay gayam nga agawidka? Masakit ni Nanang. Amangan no tallo laeng nga aldawko. Ha? Saannaka palubosan ti commanding officer-ko nga agbakasionak iti mabayag. Nagbiiten? Maipapasta ngarud ti aginniliw? Diak maawatan daytoy a marikriknak. Diak la maibaga ken ni Lolo. Patpatgek ni Mamang. Uray naunget kaniak. Ngem, kasla diak mailiw kenkuana. Ken ti problemak, saankaminton a makapagkita pay ken ni Omar. Kasano laeng nga ibturak ti iliwko kenkuana? Dayta ti problemak, Omar. Sumangpeten ni Mama. Kasano pay a makapagkitata? Relax ka laeng. Aggayyemkami ken ni Lolom. Ket nawayaak latta nga agpasiar idiay balayyo. Amangan no makadlaw ni Mamang, managatap met ngarud. Sigurado a no makitanaka, agdamag la ketdi maipanggep kenka. Ammok a saanka pay a nakasagana a maibutaktak ti relasionta. Isu nga aramidenta amin a kabaelanta nga agilimed. Wen gayam, ipagadak ti panagbakasionko. Agawidka idiay lugaryo? Wen, masakit ni Nanang. Masapul a sarungkarak. Uray ta tallo laeng nga aldaw ti bakasionko. Ay, kellaat met daytoy, Marjorie. Saanmo met nga impakada ti isasangpetmo? Saandaka la ngaruden a nasabat? Di pay isu a pakabannoganyo, Tatang. Saanka kadi met a simrek iti pagadalanyo, Alesa? Sabado ita, Mamang. Wen gayam. Maikawak pay laeng. Saantayo nga agpapada iti oras. Naimbag ta dinalusakon ti kuarto idi imbagayo nga agawidkayo, Mamang. Kabarbaro ti bedsheet ti kamayo. Dakaminton ken ni Lolo ti mangiserrek kadagiti maletayo. Ay, Marjorie, langam ti nabannog unay. Ala, aginanakan. Madamdamanton. Agsasaritatayo pay laeng. Kitaekto man dagiti class card mo, Alesa. Wen, Mamang. Agraman dagiti nageksamenak. Ay, Marjorie, malagipko man ketdi. Apay, ania kadi ti nasakitmo? Apay a masapul nga agbakasionka? Isu met la gayam a naglakaak a mabannog. Nakapsut kano ti pitik ti pusok. Isu nga imbalakad ti doktor nga aginanaak pay laeng ken agpaagasak. Ay, nagagetka la ngamin unay, anakko. Ay, nasayaat met ta nagawidka tapno makainanaka. Adda gayamen boulevard ditoy igid ti baybay, Lisette. Nabayag la nga agpayso a saanak a nagawid, a. Adu ngamin ti Sarhento Sababalasang idiay nakaidestinuam. Isu a dimon kayat ti agawid. Agimonkan sa met. Ah? Ay, pilioka met, Manong Omar. Apay koma nga agimonak? Wenno, adda ketdi agselos kaniak. Ay, wen, malagipko gayam. Agar-arem sa kenka ti negosiante a kaanakan ni Congressman. Nagadu a babbai a makitkita ketdi a kakakuyogna. Baknang ngamin. Sa adu ti kuartana. Ken tapno mamatika nga awan nagselos, di agpa-picture-ta. Amangan no ipagarupda nga agnobiota no kastoy laeng. Talaga a sika, ha? Nagadu ti ibagbagam. Amangan no siak ketdi ti pagselosanda, kunam. Pagammona ta adda mangawag kaniak. Mano pay la nga aldaw a diak nakita ni Omar. Mailiwak la unayen kenkuana. Omar, ay-ayatenka la unay. Sika ti puon ti ragsakko ken mangpakpakired iti nakemko tapno mangnamnamaak para iti masakbayan. Ania daytoy? Adda post a nai-tag ken ni Omar. Ladawanda iti maysa a balasang iti igid ti baybay. Ay, kasta unay a panagtimtimbayok. Adda kadi sabali a babai iti biag ni Omar? Idi rabii koma pay laeng naawaganka kalpasan a nakitak ti ladawanyo iti napintas a balasang iti igid ti baybay. Nagbutengak la ngamin a mangngeg ni Mamang nga adda kasarsaritak iti cellphone-ko. Inummona ta sumrek iti kuartok. Adda gayam sabali a nobiam? Saanko a nobia ni Lisette. Kaarrubami. Maysa met la a soldado. Ngem nabiit pay iti serbisio. Naidestino idiay headquarters. Nagtulagkayo kadi nga agbakasyon? Ha? Ay, saan. Nairana laeng. Mammokto met laeng nga agul-ulbodka. Agimonaka talaga. Ibagam laengen no adda sabali a babai iti biagmo tapno makapagsaganaak. Mamatika kaniak? Apay nga agimonka? Talaga! No maduktalak nga ul-ulbodannak, ket telek ti bukodko a biag. Ania? Saan a. Saanmo koma nga aramiden dayta, Alisa. Sika ti umuna ken maudi a lalaki nga ayatek. Ket no pasakitannak laeng, itugotko iti tanemko ti saem. Nakapasalibukag ti pul-oy ditoy farm, Tatang. Malaksid kadagiti baka ken karnero, adu pay gayam ti mulayo nga agbunga iti prutas. Ay, adda pay manok, pato, kas kada pabo. Sabali laeng dagiti nadumaduma a nateng. Ay, nalpas pay ketdin da unad ti impaaramidko a piskeria. Kasla umatiddog ti biagko no kastoy a presko dagiti ipapaunegko, a. Naibaga gayam ni Unad a masansan a sangailenyo ditoy dagiti soldado a naidestino ditoy lugartayo. Kagayyemak ti maysa kadakuada, Sarhento Omar Garcia. Baro kadi pay dayta nga Omar, Tatang? Agsarsaritada ken ni Alisa? Kayatko man a maam-ammo. Dakayo gayam ti anak ni Kernel a sangkaistoriana kaniak no kua. Maragsakanak a makaam-ammo kadakayo, Manang Marjorie. Diak ammo no maragsakanak iti pannakaam-ammok kenka, Sarhento. Gapu ta soldado ti nangloko kaniak, sakbay a naam-ammok ti seaman nga ama ni Alisa nga anakko. Kasta kadi? Prangkaak agsasao. Baroka kadi pay laeng? Masansan kadi nga agsarsaritakayo ken ni Alisa? No pasiarek ni Kernel, Manang, pasaray makasaritak ni Alisa. Adda kadin nobia? Ay, addan, Manang. Uray pay addan nobiam, diak latta agtalek kenka. Adu ti sabali a babbai dita, ha? Ubing pay diay anakko, Sarhento. Diak kayat a madadael ti arapaapko para kenkuana. Pasensiakan ken Mamang, Omar. Talaga a prangka nga agsasao ken naunget. Saan koma a ti ugali ti pakaupayam a mangayat kaniak, Omar. Sika ti inayatko, Alisa. Saan a ni mamangmo. Asino daydiay kunam a nobiam? Siempre, adda kadi pay sabali? Sika laeng ti nobiak. Ay-ayatenka unay. Talaga kadi nga awan ti sabali nga ay-ayatem? Amangan no adda met nalimed a relasionyo ken ni Lisette. Talaga a pagimonam ni Lisette, ania? Saannak nga is-iseman a kasta. Kasano a diak agimon no kasla agnobiakayo iti ladawanyo? Saanmo kadi nga inarem ni Lisette? Saan. Ken reporter pay la iti radio idi ar-armen ti negosiante a kaanakan ni congressman idiay distritomi. Sigud gayam a reporter. Saan a agsoldado? Babai pay ngarud. Adu ngamin ti soldado iti pamiliada. Nagsoldado gapu iti daydi papangna. Am-ammodakon, Tatang, kayatko lang ti agsigurado. Awan kadi ti madmadlawyo kadakuada? Awan met. Ay, dika koma agatap. Mano la ti tawen ni Alisa? Saanen a menor de edad ni Alisa. Balasangen, ngem saanko a kayat a makinobio. Nasingpet ni Omar. Nadayaw kaniak. Mabain met ngata a manggundaway iti kinasayaatko kenkuana. Inawaten daydiay a Lisette ti friend request ko. Padasek nga awagan. Awan met ngatan ti opisinada iti kastoy nga oras. Ken naka-online. Hello? Agyamanak ta sinungbatam ti awagko, Teniente. Nakitak ti ladawanyo ken ni Omar iti igid ti baybay. Aggayyem ken agkarrubakayo kano. Naibagana kadi met laeng a nobiana? Ah? Wen? Napintaska, ading. Nagasat ni Manong Omar kenka. Kayatko ti makigayyem kenka, Lisette. Este, Teniente. Okay laeng. Ngem awagannak lattan iti naganko. Iti kasta, saan met a formal unay. Okay? Okay. Agyamanak. Adu pay la gayam ti iduldulinyo nga armas, Colonel. Napintas ken nabibileg dagitoy a paltogyo. Adda lisensia amin dagitoy, Omar. Uray ti paltog ni Unad nga agbambantay idiay farm. Ay, no ngamin ammoda nga adda armasmo, adda pagbutnganda a mangserrek kadakayo. Naulimek ditoy lugaryo, Colonel. Awan met dagiti maipadpadamag a mataktakawan. Awan sa ni Manang Marjorie? Ay, inawis ti maysa a gayyemna. Ay, wen gayam, pasensiaka la koman iti anakko, a. Ha? Ay, awan aniamanna, Colonel. Protektaanna la unay ni Alisa. Nangruna ket simmangpet. Aggayyemkayo gayamen iti Facebook ken ni Alisa, Lisette. Awan met naibagbagana. Uray sika, awan naibagbagam a nobiam gayam daydiay nga Alisa. Pagselosannak sa. Gapu iti nakitana a ladawanta. Selosa kadi a talaga? Gagangay la dayta. Uray ni Arnaldo, pagimonanna ti kinasingedta. Ay, siak la ket ngarud ti nangibaw-ingam iti saritaan. Ania koma ti karbengan ni Arnaldo nga agimon ket saanko met a nobio? Adda ngamin kasta. Agimon, uray awan pay relasionda. Diak pay naibaga ken ni Lisette nga agayan-ayattan, Alisa. Isu a nakigtot idi sinalangadmo. Nagpulong gayam kenka. Ket apay ngamin a saanmo nga ibaga kenkuana a nobiana? Saanko pay ngarud a naistorya kenkuana. Ad-adda manen nga agimonak. Addan sa planom nga aggarem ken ni Lisette. Talaga laeng, ania? Naaktuankayo met laeng. Ni Mama. Awan bainmo a lalaki. Ulbod ken mananggundaway. Ket sika met, garanggandiang a babai. Dika mapakawan iti daytoy nga inaramidmo. Umaykan, Alisa. Daytoyen ti maudi a panagkitayo iti daytoy a lalaki. Mama! Ket sika met, isinam ni Alisa no dimo kayat a paikkatka a soldado. Ha? Awan ti ammok a gapuna a paikkatdak a soldado, Manang Marjorie. Saanen a minor de edad ni Alisa. Masirib ti anakyo. Addan nakemna. Ket makapagdesisionen a bukbukodna. Ania? Agin-innayatkami la unay ken ni Omar. Umaykan kunak! Ipatandak, Mama! Masakitanak! Manang, Saanyo koma a piliten a guyoden ni Alisa. Siak koma laengen ti dangranyo. Agsaganaka! Makadanon daytoy ken ni Tatang. Talaga a paireportko daytoy nga inaramidmo. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo? Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipanubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Ita, ta nakasangpettan ditoy balay, agsaritata a naimbag. Awan bainmo, inulbodannak! Sige, Mamang! Agumakayo a mangtungpa kaniak! Atayendak pay ketdin! Patay laeng ti makapagsina kadakami ken ni Omar! Saannak nga pagpungtoten, Alisa. Ania't kinunak kenka? Saanka pay a makinobio ta agadalka pay laeng. Uray nakinobioak ken ni Omar, Mamang. Diak binaybay-an ti panagadalko. Ad-adda pay nga impasnekko ti panagadalko. Ni Omar ti nakariknak iti ragsak nga impaidamyo kaniak. Agulimekka! Saannak a piliten, Alisa. Marjorie, saanmo koma a bugkawan ti anakmo? Imbes a bugkawam, kasaritam iti nasayaat. Ammoyo a saanak a makapagtepteppel. Gapu ta saantak a patpatgan, Mamang. Kitaenyo ti kinatangsit ti apokoyo, Tatang. Saan kadi a pudno ti kunak? Saandak a patpatgan! Napatpateg kadakayo ti panagpabaknangyo! Alisa, Alisa, sumrekkan iti kuarto. Sige, siakon ti makaammo a makisarita ken mamangmo. Nauneg ti pampanunotem, Sarhento. Sigud a naragsakka a sumangpet kalpasan ti panagpasiaryo. Nagasatka. Kub-ubingan ken masirib ti nobiam. Adda dakkel a problema, Reggie. Naduktalanen ni mamang ni Alisa ti relasionmi. Ania? Kasta unay ti pungtotna. Impangtana a paikkatnak a soldado. Ngem, saanen a menor de edad ti nobiam. Ken ni Colonel pay ti pampanunotek a maysa. Amangan no makagura kaniak. Saanna nga ammo nga nobiak ni Alisa. Nagsayaat met ngarud kadatayo a soldado. Masansan nga agpakan idiay farm. Namnamaak a kasaritanak ni Colonel Arizabal, Reggie. Amangan no ipaypayso ni Manang Marjorie nga ipulongnak iti ngato. Agurakayo iti daytoy a naammoak, Tatang. Masansan ni Omar ditoy balay, ta nasingedkayo. Ngem dimo la nadlawen a nobiana gayam ni Alisa. Awan pulos panagatapko. Nupay makitkitak ida nga agsarsarita. Ket dikay laengen nagsaludsod. Nasingpet ni Omar. No la ket saan a makasinga iti panagadal ni Alisa, mariknak a patpatgen la unay ti anakmo. Kagurakayo, Tatang. Binaybay-anyo ni Alisa. Sa ita, napatpateg payen ti panaggayyemyo iti daydiay nga Omar. Saan nga iti kasta ti kayatko a sawen, Marjorie. Panunotem man ti rikna ni Alisa. Tatang, denggendak. Kasapulan a kasaritayo ni Omar. Adaywanna ni Alisa. Nakasaysayaatak kenka, Omar. Raemenka. Pulos nga awan panangipapanko. Apay a naaramidmo daytoy? Pakawanendak koma, Colonel. Ngem, ay-ayatek ni Alisa. Ngem ubing pay, agadal koma pay laeng, a. Saanak a makasinga iti panagadal ti apokoyo. Nagbalinak nga inspirasionna, Colonel. No kayatmo nga agtalinaed ti panagraemko kenka, Sarhento Garcia, kayatko nga adaywam ni Alisa. Sika a mismo ti mangibaga nga agsinakayon. Ania? Palubosanka a mangawag ken Alisa tapno ibagam nga agguinnasuaskayon. Ladingitek, saankan a nawaya a makastrek idiay balay. Ammok. Kaguranak la unay ni Manang Marjorie. Nadagsen ti kidkiddawenyo kaniak, Colonel. Diak kabaelan a lipaten ni Alisa. Ken ad-adda pay a diak kayat a pasakitan ti riknana. Sipapakumbabaak a makisarsarita kenka, Omar. Saannak koma a paayen. Maawatandak koma, Colonel. Ulitek, adaywam ni Alisa. Makiwinnaswaska kenkuana no dimo kayat a kaguraka. Ket ibilangka a napeklan a kabusorko. Adda am-ammok iti kampo. Ket mabalinko a kiddawen ti pannakaipanladawmo iti adayo. Daytoyen ti maudi a pannakisaritak kenka. Linaksidkan a gayyem. Dakes a daytoyen, gayyem. Amangan no mairamramanak pay a kagura ni Colonel. Nadagsen la unay ti kidkiddawen ni Tata Felipe, Reggie. Kayatna a siak ti mangibaga ken ni Alisa nga agsinakamin. Ngem ay-ayatek la unay ni Alisa. Diak kayat a mapasakitak. Maawatanka. Ania laengen ti riknam a mangpasakit iti babai nga ay-ayatem la unay? Isu a mariribukanak. Maawatak met ketdi ni Manang Marjorie ken Tata Felipe. Ubing pay ni Alisa. Ania ngata no aglinnipatkayo pay laeng ket subliamto inton makaturpos? Ngem mano pay a tawen ti panagurayko, Reggie? Adu ti mabalin a mapasamak iti uray agkanito laeng. Ngem nakataya ti dayawmo kas soldado. Adda nangngegko iti pannakisarita ni Major Braceros ken ni General Mayoga. Kumarkaro kano ti riribuk idiay Mindanao. Ket masapul ti ad-adu a soldado a maidestino idiay. Ania? Awan met naibagbaga kaniak ti commanding officer-tayo. Gapu ta awan pay bilin ngata. Nabayagen a naidestinoka ditoy. Agingga ita, saanak pay a nakaikeddeng. Kasla diak kabaelan. Ay-ayatek unay ni Alisa. Diak kayat a pasakitan. Diak kayat a malmalday. Ngem, naturay ni Manang Marjorie. Talaga a kayatnakami a pagsinaen. Ken maysa pay, kaguranakon ni Tata Felipe. Omar, sungbatam ti awagko. Nangngegko ti nagsaritaan da Mamang ken Lolo Felipe. Kabaelan ngata ni Omar ti mangisina kaniak. Alisa. Nangngegko ti nagsaritaan da Mamang ken Lolo. Kinasaritanak gayam ni Lolo. Apay a saanka sumungbat? Kabaelam kadi ti makiwinnaswas kaniak? Saannak kadin nga ay-ayaten? Ay-ayatenka unay. No makisinaka kaniak, ket talek laengen ti bukodko a biag. Saan. Pangngaasim. Saanmo koma nga aramiden dayta. Pakatayak ti pannakapukawko kenka, Omar. Diak kabaelan. Nga ania? Ni Mama! Ania pagaon ti cellphone-ko, Mamang? Talaga a natangken ti ulom. Kayatmo kadi a dadaelek ti cellphone-mo tapno saanmo a makasarita ni Omar? Ania pay laeng ti kayatyo? Inawagannak ni Omar tapno makiwinnaswasen kaniak. Nasayaat la unay. Ngem saanko a kabaelan, Mamang. Nasaysayaat laengen a matayak. Ha! Kinamaag dayta nga ibagbagam. Tapno mayadayoka iti daydiay a lalaki, ikuyogkan idiay London. Saan, Mamang. Diak umannugot. Saanak a sumurot kadakayo. Daytoyen daydi nangngegmo a nagsaritaan da Major Braceros ken General Mayoga, Reggie. Maysaak kadagiti napili a maidestino idiay Mindanao. Ammok no apay a malidayanka a maidestino iti sabali a lugar. No mabalin, dimo kayaten ti pumanaw ditoy Ilocos. Nabayagak met ngaminen ditoy Ilocos. Uray, ta adda pakalaglagipam iti pannakaidestinom ditoy. Nakanobiaka iti napintas ken masirib a kolehiala. Ngem awan ti pakainaygan ni Colonel Arrizabal. Agam-ammoda kano ken ni General Mayoga. Saan met ngata. Adda panagtalek dagiti officer-tayo. Kas pammaneknek iti pannakaidestinok idiay Bicol idi. Ket ania ngarud ti planom? Pumanawka a saanka man la nga makapagpakada iti nobiam? Ay, saandak la ketdi a palubosan a makasaritak ni Alisa. Lipatem latta ngaruden. Wayawayaamon tapno saanen a masinga ti panagadalna. Ania ti kayat a sawen ti lugan dagiti soldado a nakaparada iti ruar, Tatang? Sangailinyo kadi manen dagiti soldado? Ni Omar laeng ti nakalugan. Nagpakpakaasi a kasaritana koma ni Alisa. Talaga a natangken ti ulo dayta a soldado, aya. Saan a mabalin. Nagsinadan ken ni Alisa. Para kano iti maudi a gundaway. Maidestino kano idiay Mindanao. Gunggonana. Kitaek man no ania pagbambanaganna. Ngem uray pay, saanko nga ipalubos. Mamang, pangaasiyo koma. Uray iti daytoy la a gundaway a makasarita. Agsublika iti kuartom. Saanka nga agpakita ken ni Omar. Pangaasiyo. Kasapulan kadi nga agparintumangak iti sangoyo? Marjorie, uray ket maidestino ni Omar idiay Mindanao, uray a pagbiit laeng nga agsaritada ken Alisa. Agyamanak, ta impalubos ni mamangmo a makapagsaritata. Uray a pagbiit laeng. Maudin a gundaway, Alisa. Maudi a gundaway. Alisa, para iti masakbayam. Ken saan laeng a sika ti masakitan. Adda paset iti biagko a mapukaw iti pananglipatko kenka. Nagsaemen a panagpinnakadata. Nasaysayaat koma laengen a saanka a nam-ammo. Pinaragsaknak sa mapukawka met laeng. Saanta a tengngel dagiti pasamak. Ubingka pay, Alisa. Narimat ti agur-uray a masakbayam. Diak ammo no agkitatanto pay, Omar. Ngem ur-urayenka iti ungto ti bullalayaw. Dandanitayon makadanon iti pier idiay Zamboanga, Omar. Ngem nakaul-ulimekka. Saanka kadi a nakasagana a mapan makigubat? Kunak no saanka a karaman kadagiti maidestino idiay Mindanao. Nakigtotak ngarud idi kasaritanak ni Major. Ti ammok ket agbatiak idiay Ilocos. Addaak koma a pannakamatam ken ni Alisa. Iti panagpinnakadami, naglinnipatkami metten, Reggie. Diakton masurotan ti dalanko nga agsubli idiay Ilocos. Uray ta adu ti napipintas a babbalasang idiay Mindanao, Pards. Napupudaw dagiti Bisayana. Nangruna idiay Zamboanga. Ta adu ti mistisa Kastila idiay. Ipamaysak laengen ti kinasoldadok. Ken diak ammo no ania ti agur-uray a gasatko. Gasattayo kunam, a. Kayatnak sa met a pagdanagan. Sika ketdi met. Kasla saanka a soldado. Naitaman ti kunak, umisemka. Ammom, naranggas kano dagiti kabusor. Nasikap ken lumib-atda. Oh, nakasangpetka gayamen, Alisa. Apay nga awanka ganaygayam? Adda kadi madi a marikriknam? Awan aniamanna daytoy, Lolo. Nabannogak laeng. Nakarubbuat kadi ni Mama a mapan Manila? Naimbag ta simmangpetkan, Alisa. Adda ipakitak kenka. Ania dayta, Mamang? Nay, Marjorie, sipud simmangpetka, Nasumokmo metten ti ag-Facebook. Kitaem daytoy, oh. Daytoy a ladawan. Ammok a mailasinmo dayta a soldado. Nagragsak ti panagsarsaritada iti dayta a babai. Kasla pay masikog. Ha? Ni Omar? Mailiwak unayen kenkuana. Ngem asino ti kaduana a babai? Ita, maibagam kadi pay nga ay-ayatennaka ni Omar? Mano la bulan, manipud naidestino diay Mindanao, addan nangisukatanna kenka. Ken masikog payen. Ngem asino daytoy a babai? Kasla ni Lisette. No kasta, pudno ti atapko. Ket agsangitka. Masiribka, Alisa, ngem maagka. Nagpaallilawka ketdin iti daydiay a tao? Apay a naaramidmo daytoy kaniak, Omar? Sika ti nakariknak iti Ania ti pagsangitam, ha? Awan bibiangmo iti daydiay a lalaki gapu ta nagsinakayon. Wen, nagsinakamin ken ni Omar, Mamang. Gapu ta dayta ti pagayatanyo. Ngem saankayo pay laeng nga napnak. Ania ti kayatyo? Awan patingga ti panagsagaba. Hoy! Sumardengka a mangsungbat-sungbat kaniak. No diak makateppel, masaktanka man kaniak, oh. Padre, agteppelka. Sumrekakon iti kuartok, Lolo. Alisa. Dita, naragsakkayon, Mama. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo? Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipanubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Kayatko koma a kasarita ni Omar tapno pungtka kenkuana maipanggep iti impakita ni Mama a ladawanda iti daydiay a Lisette. Ngem diak kayat ti ad-adda a masakitan. Amangan no materred ti riknak. Kas ita, inawagak ni Lisette. Ngem saannak a sungsungbatan. Ammokon ni Manong Reggie. Isu ti isublatko nga awagan. Saanka kadi a maasian iti anakmo, Marjorie? Maibturam a buybuyaem ti panagsagabana. No saanka pay a linaptan, amangan no natungpam itayen. Maag ni Alisa, Tatang. No ania la unay ti nakitana iti daydiay a tao, nagsinada la ngarud. Basolmo met laeng. No apay nga impakitam pay laeng dagidiay a ladawan kenkuana? Tapno iparupak kenkuana a luklukuen laeng ni Omar a saan a pudno nga ay-ayatenna. Mapnekka koman ta nagsinadan. Saanmo koman a pasakitan pay. Nagadugay a ma-miss call ni Alisa. Inulit-ulitna pay ti nag-chat kaniak. Damdamagenna kaniak no adda ditoy Zamboanga ni Lisette ket agdendennadan. Kasla ni Lisette met ngamin ni Sarah. Kaasi met ni Sarah. Intarayan ti nakasikog kenkuana. Sumagmamano laeng a bulan nga addata ditoy Zamboanga. Nakaad-adunsan ti ka-chat-chatmo. Ni Alisa ti nag-chat kaniak. Ta apay kano? Maipanggep iti daytoy ladawanyo ken Sarah. Napagbiddutanna a ni Lisette. Kitam. Kasla isu met ngamin. Damdamagenna no adda ni Lisette ditoy Mindanao ket agdendennakayon. No umawag manen kenka, Reggie, ibagam nga adda asawakon. Ngem saan a ni Lisette. Agyamanak, ta naawaganka met laeng, Manong Reggie. Nabasam met ngatan dagiti chatko kenka. Maipanggep kadi iti ladawan ni Omar ken ti kaduana a babai? Saan a ni Lisette daydiay. Ni Sarah. Addan nobia ni Omar dita? Ammok a masakitanka. Agdendennada payen ken Sarah, ta masikogen. Saan. Ti ammok ket ay-ayatennak ni Omar. Pudno gayam ti kuna ni Mamang. No dimngegak koma idi kenkuana, linukonak la ni Omar. Kagurak ket ilunodko. Oh, saanyo met a kadua ni Alisa, Tatang? Ania ti kayatna a sawen? Kayatnak a papasen? Min-adu a nagtuktokak iti kuartona. Ngem saanna a linuktan. Nangngegko ti saibbekna. Maaga talaga. Makapanganak laeng, makangngeg manen iti saan a nasayaat kaniak. Amangan no diak makapagteppel, makabilko manen. Saanmo koma a dangran ti anakmo. Amangan no ad-adda a mariknana a saanmo a patpatgen. Kalokuan dayta, Tatang. Adda kadi met nagannak a di mangipatpateg iti anakna? Ay, saankan nga agunget ket ne. Sangsanguenta ti grasia. Napukaw pay ketdin ti ganasko a mangan. Manipud simmangpetak, pasig a konsumision ti ipapay ni Alisa kaniak. Ngem saan a mabalin nga isu ti masurot. Bay-am, kasaritakto. Siakon ti makaammo iti anakmo. Agsubliak met laeng idiay Manila inton lawasna. Kayatko a kakuyogko nga agsubli idiay luntod. Ania? Ket mabatiak ditoy. Uray ta adda met ni Ona a kadkaduayo. Ken kasaritakto diay katulong, tapno saannakayo met a panawan. Maasianak la unay ken ni Alisa. Ay-ayatennaka la unay. Nasaysayaat a panunotenna nga addan kadendennak. Ngem kagurannaka. Ilunodnaka kano. Nasaysayaat a kaguranak tapno malipatannakon, Reggie. Nagdaras a nagmawmaw ti panagayatmo kenkuana. Manmano ti kas kenkuana nga agayat iti napudno. Kunam ngata a diak masaktan, Reggie. Maysaak a soldado. Adun ti nakaipasungalngalak a peggad. Ngem gapu ken ni Alisa, nagbalin a narukop ti riknak. Saan koma a rumbeng a rimmukmaka. Inlabanmo koma ni Alisa. Tapno maipamaysana ti panagadalna. Diak kayat a gapu kaniak ket madadael ti masakbayanna, Reggie. Idi koma pay rabii a kayatka a kasarita, Alisa. Malasin a nagsangsangitka. Nakasaritam kadin ni Omar? Kalpasan nga insinanak, Lolo, awanen ti gapuna a kasaritak. Saan a pudno nga ay-ayatennak, ken saannak nga inlaban ken ni Mamang. Nasaysayaaten daydiay a napasamak, apok. Para iti masakbayam met laeng. No adda man dakkel a biddut a naaramidak, Lolo, agbabbabawiak. Saan gayam a ni Omar ti nakaipaay ti pagragsakak. Awan serbi ti kinasiribko. Maag ken kunengak. Kaguram ni Omar? Inallilawnak, Lolo. Mano la a bulan manipud naiyakar idiay Zamboanga, addan nangisukatanna kaniak. Ket masikog payen ni Sarah. Inaulbod amin nga imbagak ken ni Lolo Felipe. Kagurak ni Omar iti pananglokona kaniak. Ngem naitalimeng ditoy pusok ti panagayatko kenkuana. Ngem masaksakitanak la unay. Omar, apay a naaramidmo kaniak daytoy? Diak koman kayat a lagipen ti kinaragsakta idi. Gapu ta masakitanak laeng. Inton maminsan kanon nga aldaw ti panangraut-tayo kadagiti kabusor. Oh, nakasaganaka kadin, Reggie? Naranggas ken nasikap dagiti kabusor. Ay, agkebakebak metten. Mabutengka kadi a matay? Awan pay asawak. Nagpipintas ken nagpupudaw dagiti babbalasang a lumabaslabas iti kampotayo. Kasla ken ni Alisa ti kaubingda. Saanmon nga ipalagip ni Alisa. Ken kursunadam sa met. Oo, oo. Diak la babainen a mangribal kenka. Reggie, adda ibagak kenka. No kas pangarigan, ta awan gasatko iti paggugubatan. Oh, ania kadi dita nga ibagbagamon? Ibagamto ken ni Alisa nga itugotko iti tanemko ti panagayatko kenkuana. Ket tarigagayak ti naraniag a masakbayan ken panagragsakna iti sidong ti lalaki a naikari para kenkuana. Diak la koma kayat ti agunget. Ngem kitaem man ta langam. Kaskala nakapimpiman la unayen. Mama. Ammok, saanmo pay a nalipatan ni Omar. Nalipatakon ni Omar, Mamang. Ken kagurgurakon. No kasta met laeng, sumurotka kaniak iti panagsublik idiay London. Ket idiayen nga ituloymo ti panagadalmo. Sara kadi ti nagan ti nangisukatanna kenka? Ti ammok no ni Lisette, Lolo. Sabali gayam daydiay a babai. Kasdiay kadi dagiti pulis ken soldado, Lolo. Nalaka a masulisog iti sabali a babai. Alisa, daydi lolam laeng ti impategko iti kasta unay. Nupay selosa. Dumtengto ti panawen, Lolo. Makasarakakto iti pudno a mangipatpateg kaniak. Karbengam ti agragsak iti naikari a lalaki a para kenka iti naituding a tiempo. Ipasnekmo ti agadal, apok. Napimpintasakto manen, Lolo. Kaarigkon ti bullalayaw a narigat a magaw-at. Adu a libro nga adda iti sangom. Ngem kasla awan dita iti panunotmo. Nakalidlidayka manen, apok. Pangaasiyo, Lolo. Saanyo koma a panunoten a malaglagipko pay laeng ni Sarhento Omar Garcia. Ne, saan pay gayamen nga Omar ti awagmo kenkuana? Sabali ti pakariribukak, Lolo. Inton kani kadua koma a rabii nga agluwas ni Mamang a mapan Manila. Ngem intantanna. Agingga inton lawasna kano tapno adda kano panawenko nga agpanunot. Nasaysayaat no sumurotka ken ni mamangmo tapno naan-anay ti pannakalipatmo. Nakalipatakon, Lolo. Nagpakpakaasiak kadakayo a saantayon a pagsaritaan daydiay ulbod a lalaki. Ammom, ti masakbayam ti pampanunoten ni mamangmo. Dakayo ti pampanunotek, Lolo. Mailiwakto la ketdi. Ken saanko a kayat a panawankayo nga agmaymaysa. Ay, napigsaak pay laeng. O, kitaem. O, o. Ay, saannak a pakadanagan, apok. Ay, ken maysa, adda met ni unad a kaduak. Kellat a gimlong dagiti kangalbuong. Dandaniakon. Men! Take cover! Talaga a napeggad dagiti kabusor. Siak ti binilin ni Teniente Sarmiento a mangidaulo iti maysa a grupo. Sabali ti grupo nga indauluan ni Major Cuevas. Nagtutulagkami itay nga agsasabatkami a manglawlaw iti kuta dagiti kabusor. Saandakami nga inggana a paltogan. Kakadua! Bumalestayo! Addan napuntaan a kaduami. Ni Regine sa met daydiayen. Sarhento Gamiao! Dinak pagdanagan, Omar! Nabang-aranak. Kunak no napuntaan ni Reggie itay. Saanak a natalged ditoy ayanko. Agarudokak a kumamang iti daydiay a kasamakan. Sarhento Garcia! Napuntaka! Napuntaanak. Saanak nga inggana a paltogan. Diosko, daytoy kadin ti kanibusanak? Alisa, ay-ayatenka la unay. Nerbiosak. Kasta unay a panagpanubbog ti parukongko. Ania ngata ti kayat a sawen daytoy a marikriknak? Alisa, apay a dika makaidna? Mama. Dimo ibaga nga agduaduaka pay la nga sumurot kaniak. Lipatemon daydiay nga Omar. Hey, Alisa, apay a bumbumsagka? Lolo. Nan. Ay sus, nakalamlamiis ti dakulapmo. Apay, ania't marikriknam, apok? Diak man ammo dayta nga Alice, a. Mangalak iti danum, Lolo. Mawaawak. Ay, sus, sus, dandani ka natumba. Naimbag ta natengngerka. Madmadin sa met ta riknam. Ay, sige, agtugawka pay la iti sofa. Siakon ti mangala iti danummo. Napuntarak manen. Naimbag ta damkis laeng ti sugatko. Ditoy ti nakitak a nakapasagan ni Omar. Awan met ti gayyemko ditoy. Tedted ti dara. Ket nakusokuso dagiti ruot. Nagkaradap wenno adda ngata nagguet kenkuana. Saandak nga inka napaltokan. Adun ti napasag kadagiti kakaduak. Diosko. Daytoy kadin ti kanipusanak. Ispalennak koma, Diosko. Masansan idi nga agpasiarkami ken ni Omar ditoy farm. Uray mangitkita ni Lolo a naragsakkami nga agsarsarita. Saan a pulos a nagatang. Apay a laglagipek pay laeng ti lalaki a nangallilaw kaniak? Saankon nga ay-ayatan. Kagurak. Ni Lolo ti pagliglidayak. Naikeddengkon ti sumurot ken ni Mama. Ket mailiwakto la ketdi ken ni Lolo. Ni Manong Reggie ti umaw-awag iti cellphone-ko. Apay ngata nga nerbiyosak? Hello? Alisa. Kasla agkakapsut ti bosesmo. Dumngegka iti ibagak. Awanen ni Omar. Ha? Awanen ni Omar?